Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Deziem sintom ki avek nou, kouma enn personn li kapav idantifie, kone ki li finn touse par djinn, se enn personn li res tom san konesans. Seki apel enn dimoun li perdi konesans, se enn kiksoz li natirel, li normal. Par exanp, enn personn li'nn arive konsom bann legim, sipa limon, sitron, panplemous an exse, oubien dot bann nouritir ki'nn arive bes so BP, so blood pressure, tansion finn bese, li gagn enn bann vertiz, lindividi tonbe, ena enn rezon ki fer li finn tonbe. Parski so tansion finn bese lor bann nouritir ki li finn pran. Oubien nou trouve enn personn, li finn al fer tes sanginn, tes disan, lorske laba dan laboratwar, bann la finn retir so disan, ou tann baw, dimoun la li'nn tonbe. Ena enn rezon ki fer li finn tonbe. Parski finn retir so disan depi so lekor atraver so lavenn. Oubien nou kapav trouv ena zelev, kan ena long lasanble, zot pe debout dan gro soley, dire la li long, debout boukou dan gro soley, enn nek inn baw, inn tonbe ladan. Ena enn rezon ki fer li finn tonbe, parski li pe debout tro boukou dan gro soley. Sa enn zafer li normal. Me si enn personn li pa'nn tir disan, seki li'nn manze la, se pa bann nouritir ki bes tansion, ni li dan gro soley, e de lot kote, kan finn diagnoz li de kote medikal, pena okenn problem. Tou negatif, tou bon dan so lekor, me nou trouve ki sa lindividi la, li pa finn arive tom san konesans, non, me frekaman, tre souvan, enn wi, enn non, li nek tonbe. San koz medikal, san dot bann fakter. Pe dan lakaz, li fini manze, bwar, e nou trouve li tom san konesans. Nou pe sorti, nou pe al kot enn fami, kouma rant laba, li nek tom san konesans. Pe desann lamer, nou trouv dimoun la, li tom san konesans. Li arive al dan enn mall, nou trouve li tom san konesans, san okenn rezon, li pa'nn fatige, ni tansion inn bese, ni okenn medikal, li krint, alhamdulillah, li res tom san konesans. E plis, kan li tann laresitasion Al-Quran, li tonbe. Lev li, li tande, li retonbe. Si sa personn la pena okenn problem lasante, ni li finn manz kiksoz ki fer li gagn vertiz, oubien tansion inn bese, pena okenn rezon pou li tonbe, nou trouve frekaman, li res tom san konesans, li res tom san konesans, li res tom san konesans, sa personn la, li bizin fer tcheke o pli vit kifer, parski parmi bann sintom kan enn dimoun li'nn afekte par touse de djinn, kapav finn ramase, oubien par lasorselri, nou trouve parmi bann sintom prinsipal, se lindividi, li res tom san konesans. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.